Helo, shwmae? Elen Ifan ydw I, Dr Elen Ifan. Fi'n ddarlithydd yn Ysgol y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd. A fel rhan o'n swydd, i fi hefyd yn swyddog cyflogadwyedd a gyrfaoedd a swyddog symudedd myfyrwyr. Mae'n siwrne yrfa bersonol i wedi bod yn dipyn o gymysgwch y gwir. Dechreuais i yma yn y Prifysgol ym mis Medi yn 2019 ar ôl gorffen ym PhD ym Mhrifysgol Bangor yn 2017. A mi o'n i wastad yn teimlo fel bod fi eisiau gweithio yn y byd academaidd, ond wrth orffen y PhD ac am rai blynyddoedd wedyn, o'n i'n gweithio yn y BBC, myd radio. A mi ddechreuais i fel ymchwilydd yn Radio Cymru wrth bod fi'n gorffen y PhD, a symud wedyn i Radio Wales fel cynhyrchydd cynorthwyol, lle o'n i'n wneud mwy o waith gohebu a darlledu byw. Oedd yn gyffrous iawn, o'n i'n mwynhau lot fawr o bethau am y gwaith, ond mewn gwirionedd mi oedd y byd cyflym y cyfryngau ddim cweit yn siwtio i, a hefyd y ffaith nag ydw i wir yn hoff iawn o godi'r ffôn, rhan bwysig o weithio yn y byd radio. Mi oedd hynny ddim yn lot o help chwaith. A wedyn nes i benderfynu felly mod i eisiau gweithio yn y byd academaidd ac yn ymgeisio am wahanol swyddi academaidd dros gyfnod o ryw flwyddyn mewn gwirionedd. Ac yn y pen draw mi o'n i'n ddigon lwcus i gael cynnig y swydd bresennol sydd gen i yng Nghaerdydd, sydd yn rhan o gynllun 19 mis darlithwyr disglair sydd wedi greu i roi profiad dysgu a chyfleoedd datblygu proffesiynol i ymchwilwyr gyrfa gynnar fel fi. Y prif bwyntiau i fi yn fy siwrne yrfa oedd sylweddoli falle nad oedd y cyfryngau cweit i fi a phenderfynu ceisio mewn difri am swyddi academaidd neu am waith oedd yn ymwneud â'r maes. A mae'n swydd bresennol i wedi'n galluogi i gadarnhau hynny. A fi'n dechrau sylweddoli hefyd bod yr ochr ddysgu yn rhywbeth i fi'n ei fwynhau. Gymaint ar ymchwil bron y bod erbyn hyn sydd yn hyfryd. Mae'n wythnos waith i yn edrych yn eitha gwahanol yn dibynnu ar ba adeg o'r flwyddyn academaidd i ni ynddi. Pan fyddwn ni'n dysgu sy'n mynd â lot o'n amser i, boed hynny'n wyneb yn wyneb ar y campws, yn sesiwn fyw ar-lein neu yn creu ac yn cynnal gweithgareddau a thasgau ar-lein ar gyfer y myfyrwyr. Dyna sy'n cymryd lot o'n amser i. A mae adborth ac asesu hefyd yn rhan fawr yn waith i, drwy gydol y tymor, gyda thasgau ffurfiannol cyson ac yn y blaen. Ond mae hyn yn arbennig o flaenllaw pan fyddwn ni mewn cyfnod asesu. Felly, cyfnod asesu ac adborth sy'n cymryd fwy ar amser, cyfnod dysgu, dyna sy'n cymryd fwy ar amser, a wedyn yn ystod gwyliau coleg wedyn, i fi cael mwy o gyfle i ganolbwyntio ar yn ymchwil yn hunan. Bod cynnal gwaith ymchwil drwy gydol y tymor dysgu hefyd yn rhan bwysig iawn o'r swydd. Ac wrth gwrs wedyn hefyd yn ystod y gwyliau, gwyliau'r myfyrwyr felly, fyddwn ni'n paratoi fel tîm dysgu at y flwyddyn academaidd nesaf, yn cynnal cyfarfodydd ac yn trafod a derbyn unrhyw newidiadau i fodiwlau a chyrsiau hefyd. Felly, digon o amrywiaeth sydd yn braf iawn a digon o annibyniaeth hefyd i ddilyn yn rhywydd yn hunan o ran ymchwil. O ran datblygu fy ngyrfa fel academydd, mae cefnogaeth fy nghydweithwyr yn y Brifysgol yn ogystal â chyngor gan fentoriaid a thiwtoriaid yn ystod astudiaethau wedi bod yn allweddol mewn gwirionedd. Mewn sawl ffordd dyw academia ddim yn fyd mor unigol, a mae bod yn barod i gydweithio gyda'r eraill, gallu rhannu syniadau a bod yn barod i gymryd beirniadaeth hefyd wedi bod yn sgiliau pwysig sydd wedi bod o fydd i fi yn bersonol. A wedyn yn achos dysgu wedyn mae rhaid bod yn frwdfrydig ac yn hyblyg, a mae'n bwysig iawn bod yn barod i addasu cynllun y sesiwn ddysgu'n gyflym, falle os bydd rhywbeth yn newid, felly mae sgiliau hyblygrwydd yn bwysig iawn.
A mae lot fawr o fuddion i fi o gael yr yrfa hon. Mae'r broses ymchwilio yn un i fi'n mwynhau yn fawr, a mae rhannu fy ngwybodaeth a fy angerdd i dros y pwnc gydag eraill fel myfyrwyr yn rhywbeth sydd yn apelio yn fawr iawn ata i. Mae ysbrydoli eraill i ddysgu, i ddeall ac i gwestiynu'r byd o'i cwmpas nhw yn rhoi teimlad o foddhad mawr i fi. Mae yna sialensau, wrth gwrs, mewn unrhyw yrfa, a dyw gweithio yn y byd academaidd yn ddim gwahanol. Un o'r heriau mwyaf i fi yn bersonol oedd y newid meddylfryd hwnnw o fyfyriwr i ymchwilydd annibynnol. Yn sydyn, mi oedd e lan i fi beth o'n i'n mynd ar ei ole, a mi oedd dilyn fy nhrywydd fy hun yn eitha brawychus i ddechrau gweud y gwir, a mi gymodd e dipyn o amser i hynny newid. A mae hefyd yn frwydr barhaus rhwng dysgu ac addysgu ac ymchwil. Mae'r gallu yna i reoli amser, rhywbeth a ddysges i'n gyflym iawn yn myd radio, yn help mawr yn hyn o beth. A fi wedi dilyn cyngor cydweithwyr yn yr adran neu yn Ysgol y Gymraeg, a blocio amser ymchwil yn fy nghalendr gwaith er mwyn gorfodi'n hunan i droi oddi wrth yr e-byst a'r paratoi dysgu, a chanolbwyntio ar yr ymchwil, neu fel arall mae'r ymchwil yn tueddu i gael ei wthio i gefn y cyw chydig bach. Felly, mae rheoli amser yn her sydd wedi cymryd dipyn o waith addasu felly. Pe bawn ni'n rhoi unrhyw gyngor i fyfyriwr o radd presennol sydd yn awyddus i adeiladu gyrfa yn y byd academaidd, so ni'n gweud mai dyfal barhad yw'r peth pwysica. Felly, cadwch lygad am swyddi ymchwil mewn prosiectau yn eich maes chi, triwch am lot o swyddi, pidwch â digaloni os byddwch chi'n cael eich gwrthod. Felly, jyst cadwch i fynd, cadwch roi'ch enw mas yna. A mae profiad dysgu hefyd bob tro yn help mewn unrhyw swydd sydd yn cynnwys addysgu, fel darlithio er enghraifft. Felly bachwch ar unrhyw gyfle a ddaw, yn enwedig os ych chi yn ystod eich astudiaethau yn cael cyfle i ddarlithio neu ddysgu tiwtoriau neu blwyddyn gyntaf er enghraifft. Bachwch ar unrhyw gyfle gewch chi. A cofiwch hefyd am eich diddordeb ymchwil chi. Os allwch chi, cadwch i weithio ar bethau, hyd yn oed os byddwch chi'n canfod eich hun mewn gyrfa wahanol fel nes i am ychydig. Os mae eich nod chi yw dychwelyd i'r byd academaidd, dangoswch eich bod chi eisiau bod yna, drwy fynychu cynadleddau a rhwydweithio a hyd yn oed drwy gyhoeddi. Mae bod o gwmpas yn lot fawr o help. Mae pobl yn nabod eich enw chi, maen nhw'n fwy tebygol o gofio amdano chi. Felly, daliwch ati a mi ddaw cyfle rhywbryd.